My people, you don take 1 minute dance azonto past 5 o'clock o. Today wey be Friday, 19th of August 2022. Country people, una good evening o. Inside this evening, na your Gbenga Geberi Young Chioma don carry tori come your doorstep for Ozisa 96.1 FM Owerri, Imo State, Nigeria. Na the Gbenga headlines be this o. Valentine Ozigbo don dump PDP, come dey support Labour Party presidential candidate wey be Peter Obi. Two people don die o for one church wey dey for Lagos State o because of stampede. Federal government wan end petrol subsidy for June 2023. Popular Nollywood actress Tonto Dike don quit acting o, even if her party no win for the Rivers State election. Home Eagles don beat AS Roma Academy for friendly match today for Abuja. No forget say to join us online on everything wey we dey do, even this story now. Make you log to www.ozisaradio.com or you join us o for our YouTube page at Ozisa 96.1 FM TV. Oya o, carry your radio near your body, make I hear you the tori full time. The before before governorship candidate for PDP Anambra State, wey be Valentine Ozigbo, don dump the leading opposition party wey be PDP. The man wey dey 52 years old now be the before PDP standard bearer for 2021 Anambra State governorship election. So the man still be before before president of Transcorp. Him talk say him go work with Peter Obi of Labour Party to make sure say Peter Obi become the next president of Nigeria. Ozigbo still add say him take the decision to leave PDP so that him go help Nigeria get better person wey go handle Nigeria affairs o. Him come finally add say Peter Obi na man wey get ogbonge vision o to help Nigeria comot o for the wahala wey im dey now o. Tori no talk the party wey the man enter. Alright, federal government don yarn again say dem no go pay the Academic Staff Union of Universities, ASUU, wey dey strike now. Federal government talk say ASUU dem no go get any salary o from the 6 months wey dem dey strike. Na the Minister of Education, Adamu Adamu, talk this one o. Him talk say na big lesson to ASUU dem. Him tell tori people yesterday for Abuja o say ASUU suppose reason well before dem go strike. However, for the reply wey ASUU give federal government o, dem talk say dem no go teach students o wetin dem suppose know for that 6 months wey dem dey strike if federal government o no pay dem their 6 months salary. Na ASUU president wey be Professor Emmanuel Osedeke tell tori people this one today o. Two people don die because of too much crowd o wey full for one church wey dey for Enwala Street off Ikotun Idunu Road for Lagos State. Tori talk say na leg wey people match dem as dem fall for ground o kill dem o. One eyewitness wey attend the prayer service wey Pastor Odekunle Prayer Ministry host yesterday o, she talk say na every third Thursday of every month dem dey do the prayer. She add say this prayer dey bring plenty people from different parts. Lagos State Police Commando spokesman wey be Benjamin talk say dem still carry five people wey faint go hospital and two people die for the matter. Tori still talk say Ekelebe arrest the pastor but later come free him. Alright, Canada government don donate 2,649,600 doses of Johnson and Johnson COVID-19 vaccine to Nigeria people. Na National Primary Healthcare Development Agency talk this one for their official Facebook page today o. For the official handover, na Canada High Commissioner of Nigeria, wey be Ambassador Jamie Christophe, hand the vaccine to Nigerian government o. For statement so, the NPHCDA Executive Director, wey be Dr. Fasel Shaibu, yarn say the donation go help solve the coronavirus matter wey dey for obodo country. For business story, House of Representative Ad Hoc Committee wan look into the petroleum product subsidy from 2013 to 2022. For the meeting wey dem do yesterday o, the Minister of Finance, Budget and National Planning, wey be Zainab Ahmed, talk say for new update, federal government don bring out say dem go end petrol and fuel subsidy for June 2023. Say the federal government talk say na only half of next year o dem go pay for subsidy. Say this one dey for the 2023 to 2025 medium-term expenditure framework and fiscal strategy. Oyibo. For entertainment tori, popular Nollywood actress Tonto Dike don quit acting o. She talk say she no go return to Nollywood movie o, even if her party, African Democratic Congress, ADC, no win for Rivers State governorship election. My people, no forget say na Tonto Dike be the deputy governorship candidate for ADC for Rivers State. Tonto talk this one o today give tori people for interview. She come take her colleagues for entertainment o, wey join politics with her, wey be Funke Akindele and Banky W, for the courage to go for wetin dem want. This one na foreign tori. Ogbonge report yarn say Russian military dem no gree comot for one area wey nuclear plant weapon dey for southern Ukraine. For the statement wey Russia officials release o, im talk say the more Russia military enter Zaporizhzhia, the weapon fit explode. Tori talk say na Ukraine workers so dey operate the plant, but now na Russia people dey control am. Person wey give Russia military the order to comot the area na United Secretary General wey be Antonio Guterres. Him give the order yesterday after him meet Ukraine president wey be Volodymyr Zelensky and Turkish leader. But as the matter be now, Russia military talk say dem no go comot for the area so. Finally, for our sports story, jolly don dey o for Super Eagles of Nigeria as dem defeat AS Roma Academy 2 goals to 0 for the friendly match wey dem play for Moshood Abiola Stadium, Abuja today o. Dem play the match to test the game as dem dey prepare for 2023 African Nations Championship qualifiers against Ghana. For the first friendly match wey dem play yesterday, Super Eagles win Mahanatan local side club wey dey for Naija 3 goals to 2. Country people, na the tori be this for today. Na so we sell for today tori. No forget say no country dey fit grow where wahala and fight dey. Make we give peace chance e dey enter body. Person wey write this story today na Chinwendu Efegadi. Na me be Mary Young Chioma wey dey carry the tori come your doorstep o. On a good evening o, inside this evening.